Wĩtano wa aki nĩwaumwa kũatĩana na kĩkw'ũ kya Alphonse Matee, ũla ũnathũkũmaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, ũla wauaiwe kwa nzĩa ĩte kũeleeka. Maineena kyathĩnĩ kya mathiko kũya Ndalani, atongoi nĩmakũlya ũkunĩkĩli kwĩkwa kũkonĩa kĩko kĩu. Kavindanĩ kau nĩmakũlya ateti na ene nthĩ kũkumbatĩlya ũteti wa mũuo na ũũmwe. Ben Mũsaũ nĩevikĩte kw'o. Alphonse Mbune Matee, ovisa ũla ũnathũkũmaa na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ mũveanĩ wa ACT, nĩwavikĩie na kũawa nĩwathyũmũa kwĩ ũmũnthĩ mũsyĩ kwake Ndalani Yatta. Vai na kĩtumi nongi, ona vaketha vena difference ilye ata, wale ũkwosa thayũ wa mũndũ na mũndũ wa mũika na mũndũ mũnini. Nĩla neenie ripoti kana nũtũtiie, neewie nakũnĩka nũndũ eĩ mũinawa. Na Ũkamba witũ twasasya mũtĩ ũla mũnini nĩw'o ũeawa. Mũtĩ wa ũũ mũnene wooma ũkĩtaa ũtilwa. Kũu ve kyeva kwĩthwa tũithika mwanake wa mũika, mwanake eĩ na ndoto mbaĩlu sya maisha make. Atongoi kĩvathũkany'o ala mevikĩte kyathĩnĩ kya kũmumaasya nĩmenda ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ũtwaĩw'e kũkonĩa kĩkw'ũ kya Matee na haki kũkwatĩkana. Silikalĩ ya Masakũ ĩtongoew'e nĩ Ngavana Wavinya Ndeti yenda hakikisha kana Matee na family yake makwata justice. Na isu nĩ message ĩla nanewa nĩ ngavana mwene. E ready kunya lawyers make maatĩĩe mũndũ ũla ũnaminie Matee. Sawa sawa. Na inyĩ, na ithyĩ andũ ala tumĩte vaa Yatta, no tũatĩĩe nginya mwiso mũndũ ũla ũnaminie Matee ekĩwe mbĩnĩ. Tĩsyaĩĩsye na tĩkũnũĩte metho nĩ kenda tũkwate justice. Vai kĩndũ kĩtũnga thayũ wa Alphonse, lakini nĩvetha ve ũvuũko, tũkamanya nesa ala manakũnie kĩko kĩĩ nĩmaetwe, nĩmakwatwa na nĩmasilĩlwa. Na nĩ mũmbunge wa kĩsio kĩĩ, tondũ ala angĩ maweta, nĩtwenda ũmanya ing'endilĩ isu imũaie naaũ. Na nĩtwenda anake asu matwawe kotinĩ, na nĩtũkũlya DCIO makũne wĩa woo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, nĩ kenda family ĩkwate justice, nũndũ tũyaĩle kũ lose thayũ wa mũndũ mũnini. O ĩngĩ, atongoi aya nĩmenda ateti onthe kũtwaĩsya ũteti wa mũuo, ũvathũkanu na mĩlengo kana syama sya kĩũteti. Na ĩndĩ syana sitũ ila syĩ kũu isionĩ, tĩkaematha ti atongoi ma ũsũvĩa syana isu, na tũyĩitw'ĩkĩthya andũ ma ũtũmĩkaa ĩvinda ĩla tũũmenda ithyĩ ta ateti, nĩ makosa. Nĩtĩenda tĩie mũuo, nĩ kenda taũngama twooka syathĩnĩ ta ii, ũkethĩa syathĩ isu nĩsyuĩtye na nĩ syathĩ nzeo. Tĩithyĩ ũkũna siasa na tĩithyĩ ũkũna kula. Kĩla mũndũ aketha na ũthasya ũsakũa ũla ũkwenda. Nĩw'o kana tiw'o? Lakini tĩmanye kana siasa ila ti ũkũna, taĩle kũkũna siasa syĩ na mwelekeo. Lakini tũandĩke vandũ isionĩ ii sitũ, tĩvundĩsye ithyĩ ateti, tĩkethaa na vandũ tũtonya ũtangaswa na kũkũlw'a tĩtonya kwĩka ata. Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.